Play ball! Y un feliz feliz dia, un feliz siman pa un y tur, deseando bo tur cos bon. Anto nos ta ey cu otro edicion di Den Cayente di Wega. Awe nos tin basta cos interesante pa para ketu riba dje. Nos lo combersa cu presidente di Federacion Deporte Olimpico Corsou, Christine Dania, cu ta aya na Panama pa asina biba e participacion di Corsou den Juegos Suramericanos de la Juventud. Un conversacion interesante cu presidente FTOC. Tambe nos ta bay conversa awe cu e director tecnico nobo di FFK, cu ta trata aki di Jursley Gijs Gijsbertha. Kico ta su plannan awor cu e ta na e posicion aki? Nos lo conversa cu Gijs BC. Nos lo para ketu tambe riba futbol local cu a continua den fin di siman cu su prome division. Nos lo tin bista tambe riba e campeonato, e campeonato regional di Little League cu a yega na su final djasabra, caminda Liga Pariba a gana e derecho pa representa Corsou den e Serie Mundial di Little League aya na Williamsport, Pennsylvania. Nos tin tur esakinan y mas pa bo den otro edicion di Den Cayente di Wega. From the field to the road. Drive like a champion cu Select Automotive. Select Automotive y Banco di Caribe ta invita bo na nos prome car show di aña. Pasa na Banco di Caribe Saliña djasabra 28 di mart di dies ora y meinta te cu seis ora djatardi y sera conoci cu e modelnan mas popular di Volkswagen, Audi, Seat, GAC y Mazda. Ricibi un television 65 inch cu compra di bo auto y tambe descuento of cashback te cu 10,000 florin. Probecha di un interes favorabel, financiamento di shete aña y oportunidad pa cera bo fiansa cu cero na man. Nos ta warda bo djasabra 28 di mart na Banco di Caribe Saliña. Salve galera, passando aqui para avisar a todos que do dia 7 ao dia 10 de abril estarei aí em Curaçao com os Legends. Valeu? Abraço a todos. Y nos ta bek den Cayente di Wega, anto nos ta bay wak pa nos drenta den contacto cu Christine Dania, presidente di Federacion Deporte Olimpico Corsou, directamente for di Panama City, aya na Panama. Christine, feliz dia, bon siman pa bo y henter e delegacion bo bisa cu ta y caba aya na Panama pa Juegos Suramericanos de la Juventud. Kai Ryder, Feliz meinta, anto danki pa e oportunidat, anto un feliz siman pa bo tambe y e televidentenan ku ta sigui. Bon pa bo splika esnan ku ta mira nos awor aki e partisipashon di Kòrsou den Juegos Suramericanos de la Juventud, kon esaki a yega na kristalisá i alabes tambe mesora kuantu disiplina nos lo bai tin den e evento aki, den e evento aki. Sí, manera bo sa nos ta miembro asosiá di Organisashon Deportivo Suramerikano. Esaki ta di dos bia ku nos a partisipá as pais Kòrsou den Juegos de la Hubentud. E promé bia nos a partisipá na Argentina, anto kaminda di Dempsey Vidal a kue medaya di plata pa high jump den atletismo i awor aki nos a bolbe haña e oportunidat ku nos por partisipá ku un total di 35 atleta den e di kuater edishon di South American Youth Games. na Panama City. E e disiplinanan manera nos ta tuma nota, bo tin beisbòl, bo tin tènis, bo tin tènis di mesa tambe, manera nos ta komprondé entre tur e diferente disiplinanan ku nos ta bai tin aya na Panama durante e evento aki. Yes, nos tin un total di 8 deporte, 8 disiplina partisipando, ku un total di 35 atleta i 26 ofisial. E disiplinanan ta ajedrez, atletismo, beisbòl, basketbòl, karate, tènis, tènis di mesa ku natashon. Awor aki ya kaba tènis di mesa a ranka start awe meinta ku Michaela Boekhoudt. Nos ta koriendo toevallig pa nos bai topa òf pa nos bai wak e torneo aki. E ta hungando aktualmente kontra di Guyana. Anto Michaela tambe ta un di e atletanan ku ta drenta den nos topsport trayect, paso naturalmente esaki ta Juegos de la Hubentud, esaki ta eigenlijk nos atletanan ku nos ta bisa ta kultivá pa por representá Kòrsou sigur durante e kuater añanan ku ta bai bin aki. Anto Michaela ta unu ta hasiendo un tremendo trabou, manera pa bisa aktualmente ta hungando kontra di Guyana, dunando un bon bataya. Mi por a net mir'é riba e live promé ku bo hasi bo yamada. Anto un bes aki nos a yega tambe pa nos dun'é mas apoyo pa asina e por representá Kòrsou dignamente. Ta un hóben pa mi esaki ta promé juegos asina grandi, mi mes biniendo for di deporte di tènis di mesa, ta un plataforma hopi hopi grandi, te kaminda ku mi a wak awor e frou aki ta dunando un bon bataya. Nerviosismo souiso ta keken tin ora, pero e ta dominando super bon, ta un mucha muhé di solamente 15 aña hasiendo un tremendo trabou pa Kòrsou, pues mi tin ku bisa ku tin futuro den e deporte aki tambe. Pa mira manera bo disiplina ku abo tabata forma partisipá den dje awor ku bo tin un hoben tambe ta kanda e trayekto. Awor Christine, pa loke ta trata pa loke ta trata Ambos nan mes, los for di e partisipashon di e delegashon di Kòrsou, nos tin tambe ku bosnan, den e kaso di abo komo presidente di Federashon Deporte Olímpiko Kòrsou i tambe direktor di FDOK, Gary Charles, ku alabes tambe ta hefe di mishon di e delegashon, tabata na un kongreso tambe ku ta sumamente interesante pasá kiko esaki ta enserá i kiko esaki lo nifiká pa locual nos FDOC ta para p'e de deporte competitivo aki na Kòrsou. Yes, nos tabatin e honor di por a presencia ayera e di 38 asamblea. Eigenlijk mi djis pa mi bai recapitula prome k'esei nos yega Panama dia djesun. Anto mesora atras di dje nos a bai e ceremonia di bandera caminda a instala tur e banderanan of haci e subida di bandera oficial di e diescinco paisnan cu ta competi den Juegos de la Hubentud y tambe cu ta miembro di Odesur. Anto despues di ey nos tabata tin un cena cu e presidentenan di Odesur, e board di Odesur completo y tambe algun personanan manera di Centro Caribe Sports. Tambe nos tabata tin despues e ora y e siguiente dia cual tabata ayera meinta nos tabata tin e 38 Asamblea General di Odesur. Highlight sigur sigur di e asamblea ki tabata ta cu e presidente señor Camilo Perez lo baha como presidente despues di Juegos de la Hubentud. Ken precies lo bay take over esey no tabata mucho cla den e asamblea pero tabatin diferente puntonan di agenda manera tur e juegosnan pasobra e aña aki manera nos ta den nos ta bezig caba cune tin Juegos de la Hubentud pero den september lo bay tin Juegos Senior Suramericano cu lo tuma lugar na Santa Fe Argentina cu tambe Corsou lo forma parti di dje. Anto otro aña lo bay tin Juegos de Playa Suramericano cu lo tuma lugar na Iquique, Chile. Pues esakinan tabata puntonan di agenda hopi importante caminda tabata tin diferente informe, desaroyonan rondó di e juegosnan aki, con cos ta canando. Anto si ta tin calke momento cu un Comite Olimpico Nacional por haci pregunta, tabatin oportunidad den e asamblea pa haci pregunta tocante di e juegosnan aki. Tambe tabata tin informe di e diferente comisionnan cu ta cay bao di Organisacion Deportivo Suramericano, cual tabata comisionnan tecnico, caminda por ehempel señor Fabio Ramirez cu tambe ta hopi bekend na Corsou a indica cuanto cuota e paisnan a haña. Toevallig den Corsou, pa loke ta trata Corsou, nos a haña un cuota mas chikito den inicio, pero despues nan a duna nos un cuota mas grandi pa nos a por a participa cu mas atleta, mirando cu nos ta bay tin e ekipo di beisbol tambe cu lo yega Panama dia 20. Dus esey nan a menciona den asamblea. Tambe ta tin informe di comision di atleta cu nos tambe ta bezig cune awor aki den FDOC, pasobra cada un comite olimpico nacional mester tin nan comision di atleta cu basicamente ta e bos di atleta cu ta bin cay den e bestuur of cu ta bin forma parti como un di shete persona den e bestuur di FDOC cu ta eigenlijk representa e atleta, kiko e atleta ta desea of eigenlijk manera mi a indica bos di atleta. Anto nan ta echt bezig ta. motivá tur Komité Olímpiko Nashonal pa nan tambe tin un komishon di atleta, pues nos tambe e ora ei ta bini ku un representante di atleta. Awor aki nos no tin komishon harmá ainda, nos ta bai harma esei òf esei ta bai pasa don den e Algemene Ledenvergadering den voorjaar na yüni, pero nos tin un representante si, Ruvien di karate, ku toevallig awor aki ta den klasifikashon di Sentro Amerikano i Karibe, e ta sali di klasifikashon bin mes ora Panama pa asina e por sinta ku e representante di Komishon di Atleta di Odesur pa wak tur e trayektoria, tur e trabounan ku mester pa harma e Komishon di Atleta pa e bai Kòrsou bèk i yuda nos na Kòrsou harma e Komishon di Atleta. Banda di esei ta tin komishon di ekidat, Women in Sports, tabatin diferente informe, diferente komishon, anto naturalmente ami komo presidente tabatin oportunidat tambe pa komuniká ku señora Damaris Young, ku por sierto mi tin ku bisa ta un señora masha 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 amabel mes, ku mi tin hopi gana di trese Kòrsou pa asina e tambe por mira nos fasilidatnan, e tambe por duna su opinion i duna su aporte pa yuda desaroyo di deporte na Kòrsou tambe. Nos a papia ku señora Damaris Young. M'a papia ku Camilo, señor Camilo Perez, señor Luis Mejia ku ta presidente di CCS. Dus tur e hendenan ban bisa ku ta presidente mas e oportunidat di kuminda i papia ku nan durante di e dos dianan aki prome ku nan sigui ku nan responsabilidat. Tambe lo mi sigui bo kombersashon ku nan pa loke ta trata Señora Damaris, un posibilidat asina grandi ku minister di OECS, señor Sithree van Heydoorn lo bishita Panama tambe pa por mira e komplehonan i tin diferente kombersashon ku señora Damaris Young i tambe señor Camilo Perez. Dus den e dos simana aki ta bai tin algu sumamente i desaroyo sumamente deporte na Panama. Christine, hopi danki pa bo Hallo? tempo. Anto, obviamente tambe nos ta keda pendiente pa e desaroyo di henter e delegacion di Kòrsou durante Juegos Suramericanos de la Juventud, kuminsando for di awe, n'e momentonan aki Michaela Boekhoudt, e hoben talento di tennis di mesa, ya ta den akshon pa asina inisiá Kòrsou su partisipashon den e evento aki. Un bia mas danki, Christine. Tur kos bon, anto nos lo keda sigur den kontakto. Esei tabata Christine Dania, presidente. Bo por mira nan ta den tráfiko bayendo e partido di Michaela Boekhoudt. Dus por ta e konekshon a kibra na e parti final, pero bo a tende i haña hopi informashon relashoná ku Kòrsou su partisipashon den Juegos Suramericanos de la Juventud aya na Panamá. Ban pa un break, ora nos ta bèk nos bai kombersá ku e direktor tékniko nobo di Federashon di Futbòl Kòrsou, Jursley Gijs Gijsbertha. From the field to the road. Drive like a champion ku Select Automotive. Select Automotive i Banco di Caribe ta invita bo na nos prome Car Show di aña. Pasa na Banco di Caribe Saliña djasabra 28 di mart di dies ora i meinta te ku seis or djatardi i sera konosí ku e modelnan mas popular di Volkswagen, Audi, Seat, GAC i Mazda. Risibí un televishon 65 inch ku kompra di bo outo i tambe deskuento òf cashback te ku 10,000 florin. Probechá di un interes faborabel, finansiamentu di shete aña i oportunidat pa sera bo fiansa ku sero na man. Nos ta warda bo djasabra 28 di mart na Banco di Caribe Saliña. I un felis dia pa esnan ku ta drentando den sintonia awor aki. Nos ta atrobe un bia mas ku den kayente di wega tur djaluna pa djabièrnè djesnor i meinta pa djesdusor i merdia aki na bo plataforma di Extra tantu riba e Facebook i tambe YouTube di Extra bo ta haña kayente di wega pa mira. Anto tur anochi tambe. e ripitishon di e edishon di meinta. Yori, ban kombersá mesora ku e e flamante direktor tékniko di FFK ku ta Jursley Gijs Gijsbertha. Gijs, un bia mas pabien pa e nominashon aki. Un hende ku un un bagage no hende bisa holandes grandi di futbol y awor ta e honor pa tin un puesto importante den nos futbol. Sí, bon dia, bon dia Carl. Danki tambe pa bo call. Danki pa e felicitacion tambe, pero bo mesa, manera semper nos ta purba di ta presente Caminda cu nos por yuda e comunidad y bo mesa e deporte di futbol ta na nos corazon y cada caminda cu nos por duna un granito nos lo haci esey. Gijs, awor hopi hende por ta no ta para ketu riba esaki, pero con importante un director tecnico ta pa un federacion di futbol? Anto vooral den nos caso caminda nos ambicion ta pa Hacié, manera e actual presidente Gilbert Martina a bisa, hacié un modelo pa federacionnan Caribense. Sí, corecto, wak, tin un confusion, tin un confusion hopi, ban bisa, pa splica kico e rol di un director tecnico di un federacion ta. Anto nan ta usa e palabra hopi tambe, director tecnico di un ekipo of bo ta papia over di bondcoach, pero cada un di nan tin nan rol. Mi ta kere den futuro nos tin cu purba separa e rolnan y e nombernan tambe, pasobra ainda tin hende ta confundi. Un tecnico director di e federacion ta e persona cu ta bay maneha henter e structura tecnico. Dus e tin un departamento tecnico bay dje cu diferente persona mas hunto cune cu tin cu bay duna e departamento y e futbol local e direccion pa cu tur loke tin te maken cu campeonato, desaroyo di muchanan riba nivel di seleccion, riba nivel internacional, local. Dus henter e e pila ey ya ta cay bou di e director tecnico. Ora mi papia over di seleccion nifica tur e seleccionnan tambe, ya, seleccion di mucha chikitonan te na grandinan, tur eseynan tambe ta cay bou di e maneho tecnico y e director tecnico ey tin e parti strategico, e parti di maneho, e tin tur eseynan bou di su control pa e trein por sigui cana. Hey, si bo djis ala bo camera un tiki ariba, e ora nos por a mira bo, pasobra net e parti ariba di bo cabes nos ta, nos no ta mira Ta bon? Si, awor si nos por drecha e ora, si. Bon ku bo a bisa esei anto, e ta un punto tambe ku ami ta purba kada bia eduká i splika, pasobra nos tin e tendensia di usa e palabra ora bo ta papia di un hende ku ta dirigi un team komo un direktor tékniko, kual no ta aplikabel den nos sistema. Nos ta usa e sistema hulandes ku ta ku ta usa e ora i bo ta usa e terminologia entrenadó. Anto, manera bon bo a splika, bo tin ora e entrenadó di selekshon ta e bondscoach na hulandes i e direktor tékniko ta esun ku ta ten na kabes ku stratégikamente ta plania tur kos for di e futbòl grassroots te na e selekshonnan di mas grandi. Bon ku bo a splika esei pasobra Esei ta un algu ku nos tin problema, anto nos tin e bruashon ainda den nos hendenan ku ta sigui futbòl, foral e futbòl lokal aki na Kòrsou. Korekto, korekto. Mi ta kere nos mester wak un sekshon kaminda ku osea e ròl di e persona ei no ta un ròl kaminda ku bo ta mira e persona ei riba vèlt ta bai dirigí, pasobra e pida ei no ta su pa misa su trabou. E tin un team boy Jesse ku ta riba veld ku ta bai hasi henter e e trabou konforme e plan strategiko asi. Entonces esei e tin ku kontrolá wak ku tur kos ta kana, wak ku e personanan ku ta hasi trabou ta hasié bon, bo tin ku bin raportá na bo bestuur i bo tin bo sekretario general tambe ku bo ta bai traha hopi sek kuné pa henter e parti di maneho. pa ku e organisashon ta kana manera mester ta. Gijs, bo meta awor aki, bo a kabi keda nombrá, kiko ta e promé kos? Por ta ainda bo lo por tin ku deliber'é, pero si bo por kompartié ku nos anto, kiko ta un di e promé kosnan ku lo bo ke bai tackle awor ku bo ta e direktor tékniko di FFK? Wak, mi ta kere ma tin dos prioridat awor aki. E dos prioridatnan sigur awor aki ta purba konforme loke ku nos tin, nos plan strategiko. E plan strategiko ta a bini afó basá riba nesesidat ku e klupnan tabata tin. Ya, nos a pone un dia di diálogo kaminda a saka tur e informashonnan i e nesesidat ku e klupnan tin ta pa sigui fortalesé e foral e parti di desaroyo di nos muchanan bin ku un maneho kaminda ku e muchanan por haña fair chance, e muchanan por move. Loke ku mi sa sigur ku ta bira un di e puntonan awor aki ta e parti edukashon di nos coachnan. Dus nos tin un par di aña ku nos no a logra duna e kursonan i esei lo bini hopi urgente, foral promé ku e season nobo kuminsá. Nos ta ban drecha henter e bagahe di tur e coachnan ku ta yuda ku e desaroyo di futbòl. Dus eseinan tur e klupnan por verwagt esei i tur e coachnan tambe ku tin e nesesidat pa hasi upgrading di e parti edukashon i esei sigur lo ta e promé stap. Anto basá riba esei bo ta sigui ku e otro partinan, foral e parti di e talentonan, ya nan ta e talent identification, nos tin ku identifiká mas talento pasobra mas mucha tonga bala i e akademianan ku tin ku ta drai tambe nos tin ku purba fortifik'é i identifiká riba nivel internashonal tambe na momento ku tin selekshon. Ya kiko nos por fortifiká pa esei. Pero mene bo pregunta ta esei ta promé punto di lansa pa upgrading e parti di education di nos coachnan i huntu ku e team nan tambe pa bira un samenwerking hopi mas será ku otro. Pues esei ta un tarea ku mi tin ku bai hasié i lo mi kumpli kuné. Mi ta ya hasiendo uso di e momento aki mi ta pidi koperashon di tur e teamnan tambe. Pa ban traha huntu, ya ban traha riba e parti kaminda ku unidat so ta pone ku nos por yega na e struktura ku nos tin mester awor. Gijs, awor esaki tambe e ta un pregunta ku dos pida na dje. E mehorashon di e hungadó lokal ora ku e lo por aspirá pa yega e selekshon mas grandi i huntu kuné tambe Mesora si yega na mehorashon eksportashon di hungadó pa region. Kiko abo awor komo direktor tékniko FK lo ta pensa di esaki? Kon lo por yega na kumpli ku e dos puntonan aki? Sigur, sigur. Esei ta un ròl tambe di un direktor tékniko. E ròl di un direktor tékniko riba nivel internashonal ta semper pa bo tin bo relashonnan ku den regional, internashonal ku tur otro federashonnan. I ora ku nos ta miembro di Concacaf, nos ta miembro di FIFA i nan tambe tin posibilidatnan masha grandi mes ku nos por drenta den tur e tipo di proyektonan ei pa yuda nos hungadónan lokal i nos entrenadornan pasobra tin kos ta kana pareu no. Na momento ku bo ke drecha e nivel di e hungadónan, e nivel di e futbòl, tur hende mester ta krese pareu. Dus dado momento bo coachnan tambe mester ta riba un nivel un tiki basta alto pa dado momento nan lo por yuda e hungadónan tambe krese. Comprende? Dus esei ta un promé parti. Anto si bo a tuma nota nos tin kaba MOU-nan firmá ban bisa ku KNVB. Nos tin diferente proyektonan tambe ku ta biniendo na Kòrsou, esun di FIFA, di Grassroots, di Schools Project. Dus tur eseinan ta proyektonan ku ta duna forsa pa e nivel di nos hugadónan por subi i dado momento ora ku bo kaba ku tipo di proyektonan asina eigenlijk ta un pluspunt bo tin pa ora bo ta bai drenta riba nivel internashonal. So nan ta bisa pa pasa dor dje trayekto ei kaba ke men ora kita sigui so su. Pues esei ta un dje tareanan tambe importante ku nos mester por traha. Gijs, por ultimo mi ta hasiba e pregunta aki, awoki direktor tekniko di FFK, Kiko bo ke laga atras? Na final ora Gijs baha komo e direktor tekniko, kiko bo ke mira i kiko bo ke laga atras pa esun ku ta bini i pero mas importante e futbòl di Kòrsou? Si, tin dos kos sigur ku mi ke laga atras. Bo mes sa e historia di mi tambe ta for chikitu mi ta den esaki. Nos tin kasi 35 aña i ta lucha huntu ku tur e otro koleganan di Kòrsou pa e futbòl por krese. Na momento ku e persona, e teksto direkteur, ku te awor aki, den e kaso ki ta ami, ya, mi ke laga atras tòg un struktura kaminda ku esun ku bini ta gewoon e tin ku sigui monitoreá i sinta gosa kon e desaroyo di nos muchanan ta bai i kada un bia ku e tende ku un hungadó di nos tambe a profilá riba nivel internashonal, anto nos tin ku ta orguyoso pa esei. Dus e añanan ku ta bai bini, sigur sigur e relashon, manera mi a menshoná den e promé entrevista ku mi a haña, e futbòl ta gewoon bo ta us'é komo vehíkulo, anto Kòrsou na e momentunan aki e ta un motor sumamente importante pa bo por drenta riba e nivel internashonal, anto ora ku bo ta djele ei ta nifiká ku nos hungadónan, nos hendenan ku ta den e mundu di deporte, tur hende lo bai disfrutá di esei. Ki mi ke men kesei pa motibu ku na momento ku bo drenta riba nivel internashonal nos coachnan tambe ta haña e kaminda, nan ta wòrdu rekonosé, nos hungadónan ta wòrdu rekonosé, nos hendenan den organisashonnan ta wòrdu rekonosé. Fka ku Kòrsou lo tin un un bisa un federashon ku riba tur nivel nos tin hendenan ku lo por representá nos tur momento. Esei e meta prinsipal. Pa mi ta orguyoso di nos hendenan, pa mi ta orguyoso di nos hungadónan, pa mi ta orguyoso di nos coachnan ku nos tur ta subi e nivel, anto unda ku nos bai nos ta wòrdu bon representá. Sigur, sigur. Tremendo kontesta, Gijs. Danki pa e oportunidat anto pa kombersá un ratu. Manera nan ta bisa na ingles, pick your brain un tiki. Awor ku bo ta na e posishon aki, mi ta kere nos lo kombersá mas bia pasobra trabou tin, pero nos tin the right man for the job tambe. Awor aki komo direktor tékniko di nos federashon. Nos ta hasi nos bèst. Hopi danki pa e sosten. Anto nos ta bai p'e. Sigur. Esei tabata George Gijs Gijsbertha, direktor tékniko nobo di Federashon di Futbòl Kòrsou. Pa kedu ratu den futbòl lokal, Skèrpènè a sera temporada regular na promé lugá. E ekipo di Skerpene djasabra a gana di ekipo di Sento Barbara un skor grandi di shete pa nada i asina sigurá ku nan a kaba e buelta regular na promé lugar. Esaki no nifiká nada pasobra nos ta bai start e fin di siman aki ku kaya seis, e play-off di futbòl lokal. Djasabra tambe e ekipo di Jong Holland a gana di Victory Boys ku skor di dos pa unu pa nan kaba temporada regular Ora na di dos lugar. E ora pa loke ta trata e tabla di posishon ku nos tin, faltando un par di ekipo pa finalisá temporada regular, nan ta hasi esei den siman, anto pa despues nos haña e playoff start den fin di siman. Nos ta pone e tabla di posishon riba pantaya pa bo por mira te na e momentonan aki faltando, manera mi a bisa bo, dos partido, Skèrpènè 42 punto, Bo tin ekipo di Jong Holland 40 punto na di dos lugar nan a kaba. Victory Boys a kaba temporada na di tres lugar ku 33 punto. Jong Colombia i Inter Willemstad ambos mester hunga ainda 29 punto. Sendo Dominguito tambe 26 punto na di seis. Nan seis ta esunnan ku ta bai hunga playoff. Centro Barber ku 18 punto. Undeba tambe ku falta un wega mas 16 punto, Atletico Saliña 16 punto i Sub a keda na ultimo puesto ku 5 punto i nan ta degradá próksimo temporada nan ta hunga den di dos divishon. Nos tabata pendiente tambe pa wak ku den e kaso aki nos lo tin un goleador ku yega 30 gol den temporada regular, esaki no a tuma luga. Davidson Rosa a hunga parti un par di minuut den e partido di Jong Holland, el a finalisa, aki nan bo por mira riba bo pantaya, el a finalisa ku 27 gol e temporada aki, e no a yega 30 gol den temporada regular, pero Davidson tin e playoff pa wak ku e por yega 30. I mas leu Jong Holland bai, mas gol e por hinka. El a kaba temporada regular komo máksimo goleador, leu 27 gol, sigui pa Lito Ellensburg ku 15. Bo tin Jendrick Hugo ku di bon temporada ku Centro Barber, 14 gol. Bo tin Anthony Barrio Sanchez ku 11, Enchi Martina 11 tambe, Alejandro Fernandez 10. Bo tin Evelio Orobio di Sub, nuebe gol, Benjamin Gil Guedes, ocho, Scherpenese, Federico Cattaneo, argentino Piero Bez, shete gol y bo tin Nicho Calvenoven di e Samineronan di Jong Colombia tambe cu shete gol. Esey ta e tabla di goleador y cu Davidson Rosa, 27 gol. Bo a cuanto Davidson por hinca den playoff tambe. Ban pa un break cortico, ora nos ta bek yori nos ta bay conversa cu Jeffrey Martina. Nos ta conversa cu Jeff riba e obviamente e victoria di Liga Pariba den e serie regional cu a duna nan e pase pa Little League World Series aya na Williamsport, Pennsylvania. I nos stay back pa loke ta trata kayente di wega. Manera mi bisa bo poko rato pasá, nos selekshon di Liga Pariba a gana e derecho pa representá Kòrsou den e Little League World Series aya na Pennsylvania, na Williamsport, Pennsylvania, kaminda den un serie interesante ku a kuminsá ku un knockout di Liga Pabou dies pa nada, despues Pariba gana dos wega sigui pa pika dilanti dos unu, Pabou a empatá e serie na dos i djasabra tabata tin un double header, un programa dòbel. A programá i pariba a sweep esaki pa finalmente gana e seri 4-2 i asina logra gana e derecho pa representá Kòrsou den e Little League World Series. Esaki ta algu históriko a la bes paso pariba ta bira e promé selekshon ora ku lo por hunga ku Kòrsou den su pechu mirando ku e aña aki Kòrsou haña un pase dirèkt dirèkt pa e Little League World Series. Esaki ta algu bunita pasobra basta aña Liga Pariba ta bèk den e esaki i konsekuentemente Saludo pa nos brother Marvin Lodovico. Exactamente. Si, anto Pariba haña e derecho pa representa Kòrsou den un den Little League World Series. Nan tabata encabesa tambe pa nan manager Sontje. Hopi dedica ku e muchanan i asina nan el a yuda su su grupo di hungadó gana e derecho pa representá Kòrsou den e Little League World Series. Nos ta purba na e kontakto ku Jeffrey Martina, nos no ta yande den e kaso aki nos a kombersá kuné, el no a drenta ainda. Mientras nos ta laga bo wak tambe kinan algun di e highlightnan di e partido den e kas aki ku a tuma lugá aya na pos seis. Un serie hopi hopi interesante. Tabata tin bon públiko tambe presente. Liga liga pariba ku a wega chikí, e wega chikí, e wega ku a kategorisá e manager Sontje Gijsbertha durante e inter e serie aki a yuda nan. Aki nan bo ta mira e último out, anto e último out ku a pone e ora ku ekipo di Pariba a bira kampion. Nada nada nos no ta yandi Jeffrey, programa tin sigui tambe aki. Nos ta wara pasobra nos lo nos tin mas kos pa para ke riba dje òf nos lo tin wak pa nos por kombersá den siman aki ori ku Jeffrey Martina. Pero un pabien atrobe un pabien atrobe na Liga Pariba ku esaki pa asina nan por representá Kòrsou pero pasobra na final di dia Kua ku ta ku lo bai lo tabata algu históriko paso Kòrsou lo hunga. Ku e Kòrsou den nos pechu. E selekshon ku representá Kòrsou ta bai hunga ku Kòrsou den pechu. Algu hopi bunita, esaki ta papia di tur e añanan di éksito i logronan di Kòrsou a keda premiá pa e aña aki di forma direkto nos hunga ku Kòrsou den pechu. Anto e ta bai ta algu grandi, bon pa mi splika esaki tambe, paso e e Little League World Series ta konopá ku e Little League Classic ku Liga Grandi ta organisá anualmente pa último añanan. Anto, konsekuentemente, e Little League Classic lo tin un yu Kòrsou tambe den dje ku ta Ozaino Albies i Atlanta Braves ku ta trese kuné bo tin Kòrsou ta hungando ku su un ekipo di Kòrsou hungando ku Kòrsou den pechu, un yu di Kòrsou den Little League Classic pa e pa e simannan ei Kòrsou lo zona hopi bia riba e plataformanan di ESPN ku tin e kobertura di e Little League World Series. Pero nos manera bisa nos no haña Jeffrey, nos ta bai sigui mesora pa e programa. Nos bai kombersá awor kedando den beisbòl, pero nos ta bai e beisbòl di Liga Grandi awor. Nos bai kombersá ku Clinton Kirindongo, nos bai papia un rato riba nos peloteronan tambe, vários di nan ku bon inisio di temporada. Clint, felis dia pa bo, kon ku sta? Bon siman. Kali tambe na bo siguidornan. Ban kuminsá ku e hòmber mesa Kenley Jansen. Kenley Jansen a empatá ku Lee Smith na di tres lugá di tur tempu den wega salbá 478. Awor ku e ta sona hopi. Anto di bon forma tambe, un inning limpi, ponchando un batedó. Kenley ta sigui skibi su nòmber den buki di historia di Liga Grandi. No, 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 así ta sigur. Naturalmente, hopi kontentu p'e ku e por a logra empatá. Tur hende ta sperando pa e dia yega ku e por pasa i para su zona di tres puesto. Pero sigur un tremendo logro for di awor aki, mirando ku manera bo bisa e ta skibiendo su nòmber den historia di Major League Baseball. Anto e lista ta gewoon kòrtiku. Si bo kue e logra yega 500 ta mas ainda paso e ta bira un di tres solamente ku ta yega 500 weganan salbá. Kèmen Kenley bayendo bon e ta tin e un blown save pero ya ta kos ku por pasa pero riba bon ruta pa e temporada aki. Clint, e ta e ta papia, anto vooral e ultimo añanan nos tur a mira ku Kenley aña ta picha pa algun ekipo. E ta tin un aña ku Atlanta, dos aña ku Red Sox, un aña ku Angels, awor un atrobe un temporada ku Detroit. Ke los for di hasi bo trabou, bo tin ku adaptá tambe na un ekipo nobo, sirkunstansia nobo di e ekipo i sali tur dia si ora bo haña e bala, tuma e bala, bai hasi bo trabou, kla por ta sera den kara hende. No, sí, wak, awor ki Kenny yega na un edat ku bo ta bai un team ta bai bo sa trata na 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 mar'é na un un kontrat kontrat largu. Awor ki ta nèt esunnan uno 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 nan e por haña. Naturalmente mirando kon bon e team ta pichando ultimo añanan e ta keda haña su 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 kontratnan di un aña. Ojalá e por haña un ku un opshon òf por ta dos aña mes, mi ta kere ta bai haña mas mas ke esei. Dus ya asina e tin ku bai awor aki pa wak te kon leu e por yega pa loke ta trata su karera komo profeshonal ku ya bo tin ku bisa ku ta drentando òf ta yegando su parti final tambe. Ke men ounke e tin deseo di sigui picha manera mi a komprende e tin idea di sigui picha mas tantu tempu pero ya 36 aña 37 aña ta yega un kaminda ku mirando teamnan ta gusta usa hungadornan yong bin kuné por ta no por bai dura hopi mas pa loke ta trata den Major League Baseball pero atrobe den momentonan aki mientras tanto ku e ta efisiente e ta sigui e por sigui haña trabou. Awor e pregunta aki nos a papia, nos selebrá riba dje kaba algun luna pasá mi ta kòrda. E awor aki ku el a yega 478 e siguiente wega ke salba lo bira esun ku ta bot'é su sona di tres. Bo ta kere ku e kuater shete nuebe òf kuater ochenta, nobenta ta sufisiente pa e yega Salon di Fama òf e sinku shen ta pone e ta garantisá ku e ta yega Salon di Fama? Bon, Luis Smith ta den Salon di Fama. Obviamente mi ta kere ku e kuater shete nuebe lo kabi bot'é, pero mi ta kere lo ta un sifra bunita si e por yega sinku shen. Mi ta kere al final esei lo por ta su meta di yega 500, esei no falta masha, pero kon ku bai bin mi ta kere 500 ta bira e e e meta pa e komo relevista of closer personalmente, pero mi ta kere sin duda awor aki ku e logra e kuater shete nuebe lo ta sigur den Salon di Fama. E ta top tres e ta, ke meni bo no por ningue. Clint, papiando di otro peloteronan di nos, un bon inicio di temporada pa Ceydan, mirando hopi desaroyo positivo pa cu Ceydan, e ta bati e bala bon, su defensa nos ta papia di dje cada cada dia, bula un dia tin un tremendo hugada, pero mi ta Ègt asombrá kon el a kuminsá temporada pasobra fen aña pasá bo a mir'é ta traha riba dje e disiplina na plato, ba man riba e ponchenan, ta mas selektivo i e ta e ta e ta trese frutanan ku nos ta mirando di inisio di temporada aki tambe. Sí, anto es mas el a papia el a papia ku mi, nos a papia ku otro durante di World Baseball Classic. Anto el a bisa ke ta trahando riba posicionamento di su pianan den batter's box. Anto esei el a hasi durante spring training, durante World Baseball Classic. Fo'i durante World Baseball Classic nos ta bisa ku e ta mishendo ku e bala hopi bon, e ta mirando e bala hopi bon. E tabata un dje mihó batedornan tambe durante World Baseball Classic. Ke men bo ta mirando e fruta of e ta mirando e frutanan aktualmente durante den komienso di temporada aki tambe. Importante ta awor aki ta pa e keda konsistente anto mi ta kere den su totalidat lo e mira e frutanan pero bo ta mira un adelanto si. Seidan na manera bo bisa fake spring training nos ta bin ta menshon'é e ta wak e bala bon hasiendo tremendo trabou i awor aki tambe mi ta kere esei ami ta un ponencia di mi mi ta kere por parte tambe echo ku e ta garantisa ku no tin baimentu segunda bai yuda na tersera e bo por yuda na short awor aki ta center field e ta mira su nomber para atrás dje tur bia ke mira e line up sheet ta center field ku e tambe ta un rol pa un hungadó tin bia ta tur hungadó por hunga tur posishon p'esei mes tin un gainan ku nan ta yama utility player ku ta sek hunga tur kaminda pero mi ta kere esei tambe un rol den kuminsamentu di temporada aki pa Seidan ku ta manera bo a bisa lusiendo sumamente bon i otro mas ku ta lusiendo bon ta Ozaino Alves el pekeño gigante Ozzy ta awor aki un di mihó bateadónan den kuminsamentu di temporada pa Atlanta Ozaino ku ku den e kaso aki batiendo riba treshen tambe mirando e bala bon ki ki ta bo pensamentu ku a yuda Ozaino bons a kuminsá e temporada aki riba bon pia? Bon, mi ta kere na promé lugá mi ta kere por bisa ku su man ta sufisiente salú ku e por ku e por swing e bate bèk manera e tabata swing. Aña pasá mi ta kere tambe por ta un tiki preshon pa loke ta su bo sa e situashon hopi bia hopi hende ta kere pero e preshon di bo situashon di kontrakt ku bo tin ku bai presta bo ta den bo ultimo aña bo tin ku presta pa bo por bo sa logra haña mas tantu ku ta posibel dus un kontrakt otro lukrativo tur esei por un ròl ku ta pone un preshon ku por ta e no tabata su mes na plato temporada pasá pero bo ta mira Albies un tiki mas rustig aki trankil enjoy e deporte hasiendo su trabou anto un bon comienso un bon comienso di temporada ojalá aunke ke aña aki tambe ta den mesmo posicion practicamente pero mi ta kere hopi bia bo ta madura for di e temporada prome of bisa e faya prome ku ku bo a hasi anto awor ke bo ta mira e mas relax anto hasiendo su trabou. Excelente, hopi danki, nos ta keda pendiente di nos peloteronan y tambe liga grandi. Temporada a cuminsa interesante, tin par di team ta struggle, tin par di team ta luciendo bon. Tin ta team ku haña sweep, hendenan di Yankees ta tristu. No piko, hopi ko den e mundu di liga grandi. Tin un team straño mes riba nos aki, den divishon, den nos divishon. Ai, ai. Glenn, bo mester sa danki mi ruman. Nos ta keda den kontakto. Bo ya, sí. Nos, nos a logra kinan, despues di kombersá ku Clinton, nos tin tòg Jeffrey Martina huntu ku nos awoki pa nos kombersá un ratu kuné promé ku nos sera e programa. Jeff, felis dia, kon bo sta? Ta keda kai for risi, nos no nos nos tine na liña, nos ta ku nos parti tékniko, Urbano tòg ta haña Jeffrey Martina mas ke un ratu. Si e no ta bai, nos no haña nos ta sera aki mientras nos ta buskando, nos ta laga bo a pinda tòg di e highlightnan. Nos ta purbando tòg mas ta kòrtiku aki pa nos papia ku Jeffrey Martina promé ku nos sera. Paso e tin un no e no ta bai no anto nos tin ku sera aki paso despues di nos tambe tin e programa di jornal di nos kolega Oscar van Dam. Si nos no haña Jeffrey ora nos lo tin ku sera e programa di awe. No tin modo di hasi, nos a purba atrobe, pero e no ta drenta. Esaki tabata tur kos señor i pa nos awe den Kayente di Wega. Danki pa bosnan sintonia, danki pa a sigui ku nos den e programa. Anto nos ta bisa ora te mañan ku poder di Dios.